Chinram Au Aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini hi January ni 31, 2026 a si ih zinglam hrang thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu Khuangli khuakiang kahdonak ah hriamtuarmi ralhrang pawl mawtaw in an phursuak. Bamaw do awknak ah camp ṭhenkhat an la ih tank mawtaw pakhat an siatsuah thei. Mungtawng palik camp an la. Mindung peng do awknak ah ralhrang 30 an thi. Malaysia ah Myanmar rammi 78 an kai timi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngai ding kan lo sawm. Khuangli khuakiang kahdonak ah hriamtuarmi ralhrang pawl mawtaw in an phursuak. Chin ramkulh ih khuapi hmaisa bik Falam khuapi la sal ding ih Taingen lam in hong sotu ralhrang pawl le Chin ralkap pawl karlak kahdonak ah hriamtuarmi ralhrang pawl cu January ni 28 ah khan ralhrang pawl in mawtawpi in an la ih Kali lam an panpi, tiah ralhmai nor thuthang hram in a sim. Ralhrang pawl in hriamtuarmi an ralkap pawl an lakmi hi Chin ralkap ṭangrual pawl in Falam peng Khuangli khuakiang ih kan rak kah lai ah hriamtuartu pawl an si. An tam tuk lawlaw, mawtawpi pakhat in an phur ih mawtaw sungah an khat thluh. Ral do theitu ding hi an mal tuk thlang ding ka zum. Mipi in thlacamnak in siseh, nei le sia in siseh, in bawm vivo hram uh tiin ka cah duh hai, tiah thuthang hram cun a sim. Nikum 2025 November thla ihsin Falam khuapi la sal dingah Taingen lam in rak kaitu ralhrang pawl cu CNA kaihhruaimi Chinland Council ralkap pawl le Chin Brotherhood sungtel CNO, CNDF ralṭha pawl in ṭangrual ih an rak kham ringring ruangah tuini tiang Falam khuapi an thleng thei hrih lo ih Khuangli khuakiang ah an hrantang ringring lai. Cumi ruangah kap hnih karlak do awknak sosang thei lai a si. Cun ralhrang pawl in mizan January ni 30, zanlam nazi 3 le minit 30 hrawngah khan do awknak um loin Simdihai khua ah Waiṭhawl vanzam thawn bom an thlak, tiah kiangkap um pawl in an sim. Bom puak ah mithi le hriamtuar cu an um lo nain khuasung ihsin meikhu a suak luai lo ih innkang um men thei. Hlavang lawng in kan hmu ih kan fiah thei hrih lo, tiah kiangkap um pawl cun an sim. Falam khuapi la sal ding ih hmunram nortu ralhrang pawl cu Chin ralkap pawl in beihpi an thlak ciamco ih an tuarnat tuk ruangah tuvekin vanzam hmang ciamco an si, tiah Chin ralkap pawl in an sim. Bamaw do awknak ah camp ṭhenkhat an la ih tank mawtaw pakhat an siatsuah thei. Kachin ramkulh Bamaw khuapi sung ih a tang um sun ralhrang camp pawl cu KIA ṭangrual pawl in tini zingah beihpi an thlak sal ih ralhrang pawl umnak hmun thum hrawng an laksak ngah thei. Ralkap Commission Khalaya 47 Battalion dung ih ralhrang pawl ṭanhmun an khuarnak hmun thum an laksak ngah thei, tiah KIA palai in sim. Bamaw khuapi sung hmun tinah do awknak an thawk sal zo, KIA lam in an nor. Mani ah khan ralhrang pawl umnak Khalaya 47 Battalion dung ih Tungmai le Kuatit kiang rabar hmuan ah hmun thum hrawng an la. Tuisun khal Tungmai le Kuatit lam in an rak nor rero lai. Khalaya 47 Battalion kiangah nasa tein an kap aw lai. Ralhrang cun YA vanzam in thilri an thlak rero. Ralhrang camp sung ih tank mawtaw pakhat khal January ni 28 ni ah KIA ṭangrual pawl in thihcil drone in an kapsiat. Ralhrang pawl in cuih tank mawtaw hmangin hmunram an rak nor ruangah drone in an kahsiat, tiah KIA palai cun a sim. Bamaw khuapi kiltu bik Siin khua ih umhmun khuar ralkap commission ralkilnak camp pakhat cu KIA ṭangrual pawl in January ni 14 ah an rak la ih ralhrang 16 nung in an kai. Tuah KIA ṭangrual pawl hin Bamaw khuapi sung ih ralkap commission Khalaya 47, ralthuam retnak Sasana 641, Amata 366, number 5004 Tank Battalion, number 11 Siralkap Battalion, Trainingnak Battalion, Computer College le Supply Camp pawl cu tini zing ihsin beihpi thlak an thawk salmi a si. Cuvek thotho in Kachin ramkulh Mungin peng Indochi hmunram ih Hepa khua khal KIA ṭangrual pawl in an la ih SNA le ralhrang lam minung tampi thi in do awknak sosang peh lai, tiah hmunram um pawl in an sim. January ni 29 ah khan Mungin peng Indochi tili nisuahnak lam ih um Hepa khua cu KIA Brigade 9, Battalion 26 le KPDF ṭangrual pawl in an simi an laksak ngah thei. Hi khua cu a liamcia zarh khat hrawngah ralhrang le SNA ṭangrual pawl in KIA ṭangrual pawl kut sung ihsin an rak lonmi a si. Tuah hin Mungin peng sungah an kap rero lai ih ralhrang pawl in Nanma khua nisuahnak lamah vanzam thawn bom an thlak rero. Hitawk ih an do awknak hi zarh hnih lai rei zo. SNA lam mithi an tam, tiah thuthang hram cun a sim. Tufang hi Kachin ramkulh sung Tanai peng KIA Brigade 2 Battalion 14 ram ah nitin deuhthaw an kap aw ih, Waimaw, Hupin le Nanma khua nisuahnak lam khalah boruak a sosang. Cun Bamaw, Suiku, Ṭhicaih le Kata lam khalah kah awknak a um, tiah KIA palai in a sim. Mungṭawng palik kem an la. Makui ramṭhen Minbu peng nitlaknak lamah tualsungmi pawl hmuhsuam rerotu ralkap komisin Mungṭawng palik kem cu PDF pawl in minit 15 an kap ih an la thei hngal, tiah Minbu pengkulh Battalion 6 ṭuanvo neitu in a sim. Ṭuanvo neitu cun minit 15 kan kap ih an cang thei nawn lo hngal. Meithal a puah ve tein an tlansuak cih hngal. Zohman in kap ngam ve lo, kanmah lawng in kan kap. Hi operation cu January ni 26 zinglam ih kan neihmi a si ih palik pahnih in hriam an tuar ding kan thei nain kan nemhnget thei hrih lo. Hi palik kem hi mi an hmuhsuam tuk tiin khilam um pawl in zual in ko rero zo. Phuahlam a phunphun hmangin tualsungmi pawl an kai ih luarkai tukin tangka an dil. Cun mino pawl khal pawṭa an suai rero. Curuangah tlunlam kan sim thei ih Minbu pengkulh PDF hmunpi kaihhruainak in va kap kan si. Palik thilri ṭhenkhat le mipi hnenin an lonmi thilri pawl kan long ngah, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Mindung peng do awknak ah ralhrang 30 an thi. Makui ramṭhen Mindung peng sungah ni 12 sung hmunram nortu ralhrang pawl an donak ah ralhrang lam minung 30 an thi, tiah Tayet pengkulh Battalion 4 ṭuanvo neitu Ko Miat in a sim. January ni 17 ihsi thawkin Mindung peng Ciatci khua kiang ih thlengtu thazaang 150 hrawng ummi hmunram nor ralhrang pawl cu sun nazi 1 le minit 50 hrawngah PDF ṭangrual pawl in an do thawk. Minit 10 hrawng lawng an kap aw ih ralhrang lam thil hriamtuar an um ruangah Pating, Mungyua lamzin ih Mezali khua le Tayet Uk khua ah ṭanhmun khuar in zan nazi 7 hrawngah Tayet Uk khua sungah an lut. Cutiin khuasung ih ṭanhmun khuartu ralhrang pawl cu PDF pawl in an kap sal ih minit 15 hrawng an kap aw. Cuti an do awk hnu January ni 21 ah khan ralhrang pawl cu Pating, Mungyua lamzin zawh in Mindung khuapi an run pan ih Mindung khuapi Maikalu check gate ihsin Ṭhingkai khua ah hmunram an rak nor. Cuih ralhrang pawl cu Ṭhingkai khua tlawng inn le Kohkui khua lam pan ih hmunram an nor lai ah PDF pawl in drone in bom an thlak ruangah hmai nor thei loin an thlennak hmun ah zan an riak. January ni 22 ah ralhrang pawl cu Mindung peng Ṭhanliping khua lam pan in hmunram an nor sal ih khuasung ih ṭanhmun an khuar lai zanlam nazi 3 hrawngah PDF pawl in an kap ih minit 30 hrawng an kap aw. Ralhrang pawl in an tuarnat tuk ruangah inn ruk an urkang. Cumi hnuah Pyawng khua le Tiping Kung khua an luhcilh ih khuasung ih hrantang tualsungmi ṭhenkhat ralphaw dingah kai in khuasungah ṭanhmun khuar in an um. January ni 23, ni 24, ni 25, ni 26 le ni 28 khalah ralhrang pawl in khuatin an hrawh vivo ruangah PDF pawl thawn nasa tukin an kap aw. Himi ni 12 sungah vei 10 an kap aw ih ralhrang lam ihsin minung 30 an thi. Cuih tlunah ralhrang pawl in Tiping Kung khuami mipa pakhat an hrem that. Cun Watkaw khua ih inn 28, Ṭhanpinli khua ih inn 50 le Kinmunṭaw khua ih inn 30 lenglo khal ralhrang pawl in an nawhkangsak. Tu khalah ralhrang pawl hi Mindung khuapi kiang ih Cuaibi khua ah an um lai. Ralhrang pawl in hmunram an nor lai khalah jet fighter in vei 10 rori raldo an bawm aw, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Malaysia ah Myanmar rammi 78 an kai. Malaysia ram Taman Emas Cheras ah January ni 29 simlam nazi 6 hrawngin zan nazi 9 tiang operasi an lut ih Myanmar rammi 78 telin ramdangmi 218 an kai. Operasi an luhnak san cu rammi pawl in an hek ruangah a si. Ramdangmi 1087 an cek ih Myanmar rammi 78, Bangladesh rammi 56, Indonesia rammi 44, Nigeria rammi 12, Nepal rammi 10, India rammi panga, Sri Lanka rammi pali le ramdangmi pasarih an kai. Kaimi pawl cu mipa 166 le nunau 52 an si ih kum 2 ihsin kum 53 karlak pawl an si. Operation an luh lai ah ramdangmi ṭhenkhat pawl cu tlansuah tum khal an um ih inn par ih relh khal an um nain palik pawl in drone in an zoh ih Inn par ih relhtu minung 15 an kai. Kaimi pawl hin Malaysia um theinak document zianghman an nei lo. Datuk Luman ih boss pawl khal zianghman nei lo ramdangmi pawl cu hnaṭuan sor lo dingin ralrinnak an pe cih hngal. Tuah kaimi pawl cu Lawaka camp ah an ret ih dan vekin hremnak pek an si ding. Malaysia in dan lo ih um pawl an kuat tlungsalnak program hi April thla a cem ding ih cumi hnu ihsin kaihkhia zual sinsin ding. Curuangah Malaysia ih um pawl kan ralrin tuk a ṭul, tiah Malaysia ih thleng Myanmar mi pawl in an sim. Tini sun tiangah hin Malaysia thuneitu pawl in operasi vei 1069 an lut zo ih dan lo ih um ramdangmi 3691 le boss 110 an kai zo, tiah theih si. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaihsaknak parah kan lungawi. Zanlam ah thuthang thar dang thawn kan tong leh sal ding.